Kunan temanchis kashan diezmomanta. Diezmo, wayqey panay, iman diezmo? Iman diezmo? Décima partitaya riki ñawpa testamentopiqa munayta wayqeykuna panaykuna churakuranku. Por ejemplo, 100 solesta ganawaq wayqey, hayk'atan churanayki kanman Diospaq? 10 solesta, anchaya riki diezmo ninchis riki. Pero wayqey panay, kunan p'unchaykunaqa manan diezmomantañachu rimashanchis, aunque huk pastorkunaqa huk laru llaqtakunapi mana kaypiqa, yaqapas kaypi manapas yachanichu, pero wakin pastorkunan riki diezmota churachillanku kunan p'unchaykunapas cristianokunata riki utaqmi nisunman riki hermano evangélicokunata engañapushanku, hasta noqastawanpas engañarapasunmanmi diezmo diezmo nispa. Entonces wayqey panay, kunanqa rimanchis ofrendamanta y limosnamanta, yanapanakuymanta, anchimanta rimanchis kunan p'unchaykunaqa. Hermanay maskhamanki, a ver, Malaquías 3:10. Malaquías 3:10 anchita qankunapas maskhayankichis munaspaqa utaq anotayankichis porque phawaychaylla kunan rimasunchis porque manapaschá maskhanakichispaq tiempo ayparusunkichis pero anotaychis. Malaquías 3:10 anchitan pastorkunaqa ninku siempre siempre wayqey panay manan diezmota nispachu mañakunku haqay Cuscopipas munaychayllata mañakunku Diospaq churay ofrendata nispa. Hamunki hermanita. A ver, entonces wayqey panay anchinatan hay veces kunan p'unchaykunaqa churanku imapaq nispalla, imapaq, a ver, pastorpaq pasajinpaq qaynapaq nispalla churachinku. Pero wayqey panay chay ñawpa tiempopi chay diezmokunaqa manañan kunan Nuevo Testamentopiqa kanñachu. Manan kunan Nuevo Testamentopi tarruwaqchu diezmota churanki utaq Jesucristo nishanmanchu karan, oye diezmota churaman nispa apostolninkunaya diezmota nispa, mana. Hukniraytaña kunanqa churakunanchis. Churakunanchischu kaman icha manataqchu? A ver, hukchitawan tapusaykichis. Noqanchis churakuyta qullqichanchista utaq ima ofrendatapas primiciatapas churakusunmanchu manataqchu? Churakusunman, pero manaña diezmota hinachu riki? Voluntad nishankutaq. Entonces, pero chayqa fácil rimaruya, pitaq creewasunman mana Bibliawan? Riki, entonces mana Bibliawanqa rimarusunman hinachata riki, ya está, chichaylla kanmanchu, chaymanta mana pero creewasunmanchu. Riki, pero noqanchis Bibliawan rimarusunchis kunan. Chaytaq chay yachaq hamunchisqa riki, icha yanqallachu kasunman Bibliantiraqta kaypi mana riki. Entonces chayrayku hermanay, a ver ñawinchayman chayta, castellano rimaypi ñawinchamunqa. Entreguen pues la décima parte de todo lo que tienen al tesoro del templo. Anchipi niwashas riki, entregaychis décima parteta diezmota qankuna entregaychis nispa riki. Aqnataya paykunaqa chay citata siempre niwasunchis, pero wayqey panay, chay pastorkuna mana cuentata qukunkuchu. Biblia nishan huk partipi kunan maskhamanki hermanita Deuteronomio 26:2 tañataq mana pastorkunapaqchu kasqa chay diezmoqa. Pipaqcha chay diezmo kasqa, o sea, ñawpa testamentopi. O sea, hukniypiqa diezmoqa wayqeykuna panaykuna kunan p'unchaypas churakuyta atisunmanmi, pero mana diezmota hinachu yanapayta hina wajchakunapaq, wajchakunapaq. Deuteronomio 26:12. Wajchakunapaq. Wajchatan mana taytanchis qunqananchista munanchu. Noqanchis católico hina mana noqanchis nisunmanchu, noqan creyente kani, noqa mañakuni rosariota, noqa rezani, noqa predicani, noqa haqayta ruwani. Yo soy perfecto. No, algo te falta, algo te falta. Ayudar a tu prójimo, eso es lo que te falta. Dios me munan wajchakunataqa mana qunqayta munanchu. Entonces, eso es el detalle. 26:12, Deuteronomio 26:12. Anchipi niwashanchis y pipaqcha kasqa ñawpa testamentopi diezmo y imaynacha kasqa qullqipichu karan. Ichachus pastorpaq entregana karan, kunan p'unchaykuna imaynan entregashanku riki. Wayqey panay nisaykichis huk detallechata. Noqanchisqa hasta limosnatawanpas misapipas riki maña riki padrenchis acolitokunawan riki nachimun riki manan pitapas obliganchu. ¿Acaso obliganchu hermanata? Por ejemplo, noqa limosnerachata kunan apayman, noqa acólito kayman payman. Mana riki niymanchu, hermanita, por favor, nawinki sí o sí. Mana noqa limosnata recogispay noqa obligashanichu payta, riki? Icha obliganichu? Mana. Voluntad, pasarullana, riki, pasaruna, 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 noqapas recogini limosnata mañanpiqa, misa padre chay celebracionqa noqa pasamuni limosnata. Pero wayqey panay huk iglesiapiqa mana, noqa rurani huk iglesiakunaman hinaspa paykunaqa sí o sí tienen que poner. Sí o sí. Obligatoriamente todos tienen que poner, hasta niños. Eso. Wayqey panay, wakinpiqa listapiraqsi nishankutaq. Pero wayqey panay, anchayqa mana chayqa Diospaq munayninñachu kashanman. Kayta kunan yachsunchis pipaqcha kasqa chay diezmo. Ichari kasqa kay pastorpaq pipaqcha, a ver, descubrirsunchis wayqey panay. El tercer año, año del diezmo. Tercer año, año del diezmo. Ni siquiera sapa watanpaschu kasqa, kinsa watamanta kasqapas. Pero wayqey panay, kunanqa sapa p'unchaymi wakin cultotapas celebrasqaku kay llaqtapiqa. Haqay Cusco llaqtapiqa sapa domingo celebranku. Hermano evangélicokuna, hermano protestantekunaqa sapa domingo, o sino sábado, noqayku kayku adventista nispara paykunaqa celebranku rik chay cultunkuta. Pero wayqey panay, chaypi churachinku sapa kutin. Pero kaypiqa 3 añosmanta kasqa rik, yachakushanchu manachu? Ya, ahora. El tercer año, año del diezmo, cuando hayas acabado de separar el diezmo de todas tus cosechas. Ah, mana makiypiqa achu qullqimantachu kasqa. Qullqitachu mañana kasqa? Cosechamanta kasqa. Imataq cosechar? Kaypi imakuna wiñan? Sara wiñan, papa wiñan, chaykunamanta kasqa, cosechamanta chay diezmoqa kasqa karan. A ver, pipaqcha chay diezmo kasqa? A ver, qhawarisunchis. Y se lo hayas dado al levita. Y se lo hayas dado quranki levitaman. Imataq levitari? Huk sacerdote. Sacerdote levita karan. Imataq chay sacerdote? Templo llapiapi sirviq wakcha hina, mana allpanpas kaqchu ñawpa testamentopiqa chay sacerdoteqa, ashwanpas templo llapi payqa sirviq. Paymanmi entregana karan diezmo, pero mana payllamanchu. Ojo, mana payllamanchu. Qhawariyan, pimanpan kasqa? A ver, sacerdote levita, rik nisha levita, sacerdote. A ver. Al forastero, a la viuda y al huérfano. Imakunaman kasqa? Huérfano, viuda, forastero. Anchikunapaq kasqa diezmo. Maypin chaypi tarikushan pastor evangélicopaq nispa nishan? Maypin kashan? No hay. Chaymi kunan p'unchaykunaqa, a ver, hermanito, diezmo kichista, o sea, no, nin, mana diezmo ninkachu, llullakunankupaq imata ninku? Ofrendaykichista entregaychis, hermanito, nispa nishanku. Pero wayqey panay, hasta familiaykitapas ña huk iglesiaman aparushankuña, chaypi ofrendayki, ofrendayki nispa. Manan maypipas tarikunchu pastorpaq nispa. A ver, huk pastor uyarimashanpas chakiykunapi, utaq video junta qhawamushawan. Maypin Bibliapi qampaq kashan? Nishami levitapaq, forasteropaq, huerfanopaq, viudapaq. Pikunan paykuna? Wakchakuna. Hukniypiqa wakchata taytanchis yanapayta munashan. Y kunanpas wayqey panay, manan qunqarapunchichu wakchataqa. Manan nisunmanchu naqa nisqa hinapas, noqaqa católico kani, noqaqa rezani, noqaqa cumplishani todo. No me puedo olvidar del pobre. Mana wakchamanta noqanchis qunqarusunmanchu. Sichus wakcha kashan familianchiskunapi, vecinoskuna kashan, noqanchis yanaparinanchis. Manan wayqey panay wakchallatachu, ashwanpas naqa nisqa hinapas noqanchis yanapanakunanchis. Imaynata yanapanakunanchis? Unqushanpaschá, hospitalpi kashan familiayki, rirunayki, carcelpi kashan familiayki. O pipaschá hamushan forastero, o si no huk paismanta hamushan. Paytapas yanaparinallanchis, mikhunata haywarinanchis. Noqaman siempre, siempre, noqaman gustawanpuni kay detalle. Huk kuti papay, huk kuti papay, mamay, llapay familiayku mikhusharayku, hatun aychayuqta noqayku. Hinaspa huk ashka aycha kasharan, hinaspa noqaman uña aychachillata quywan. Hinaspa huk runa hamushasqa, hinaspa waqarun chay hatun aychata papay qurun runaman. Y noqaman quwananta munarani irqi kaspa. Irqichallaraqqa kasharani, uñachalla. Hinaspa nini, papay, noqa yapay ruway aychata, mana. Payqa huk larumantan hamushan, paymanmi qunanchis, nispa. Aqnata. Pero siempre, siempre papayqa allinninta runaman quq. Y wawachamanta pacha noqa rikuna chayta. Huk runa hamun chayqa allinninta, wathiatapas, papatapas allinninta quq. Wayqey panay, chay ñawpa costumbre hina rikukun, pero wayqey panay, chayqa Bibliamanta hamushan. Y noqanchis haywarinakunanchis, maypiña kaspapas, wakin llaqtakunapi, haqay Cusco llaqtapipas munayta chayta haywarinakunku. Kaypi haywarinakunkichu manaqchu? Mana haywarinakunkichu? Ah, sapan wiksakunaman kasqankichis kaypiqa. Chayriki mana pipas haywariwanchu, ni siquiera huk moto chaytapas qayninchimanta pacha qhawapaykushan. Pero willasaykichis haqay, a ver, disculpawankichis comparasqaymanta, pero wayqey panay yachananchikpaqqa. Siempre imachantapas nuqa ancha huk misk'ichalla kasha chaypas misk'ichanchista mallinarachikunshanik, ¿sí o no? Eso es, wayqey panay, desprendimiento. Entonces, chayta nispaya mana kasqachu pastorpaqchu diezmoqa. Ashwanpas kasqa levitapaq. Imapaqmi? Forasteropaq, viudapaq, huerfanopaq. Rik, entonces, wayqey panay, imachapanmi chaymanta kasqa, a ver. Para que coman en tu misma ciudad hasta saciarse. Ah, ya, chaypi mikhunankupaq nispa, saksanankukama nispa, t'inyawijsacha. Imaninkichis qankuna saksa kaqtin? Saksa, tinyawijsa, rik? P'uti, p'utillaña, rik? Anchina mikhunankukama nispa nishan. Entonces, wayqey panay, huk pastor evangélico niwasunchis, riki, diezmokita, ofrendaykita entregay nispa. Wayqey panay, chayqa suwakushanmi, suwan payqa, suwa corbatayuq suwa. Ichiqayta rimananchis, imana nuqanchis llullakunanchischu. Acaso ofendishanchischu chaywan? Icha ofendishanchischu? Yachanchis Bibliawan mana pastorpaqchu, ashwanpas wakchapaq kasqa karan. Y Señorpas ninpuni huk partipi, Señor niwanchis riki, wakchakunata sichus qan yanapanki, nuqatan yanapashawanki. Sichus mikhuchinki, p'achachinki wakchata, sichus o sea, alojanki purikuqta, forasterota, nuqatan ruwashawanki nispa nishan. Entonces, wayqey panay, importante salvakuyta munaspaqa chaykunapas ruwananchis kashan. Entonces, chaykuna importante. Chaymanta kunan ñawinchaysunchis taytanchisqa manan wayqey panay hayk'aqpas cobranatapas munaranchu kay Mateo 10, 8 anchata. Ya, Mateo 10, 8. Kunan tiempoqa nuqayku misionerokunapas nuqayku rimashayku Dios manta o padrepas pipas manas wayqey panay qullqillamantañachu imatapas ruwaman. Chaymi huk sacerdoteqa siempre, siempre he visto los verdaderos sacerdotes de la Iglesia Católica manan cobrankuchu. Qankuna ninkichis, ah, mana cobrankuchu niqtiyqa, imanaqtintaq nos bautismomanta, imanaqtintaq bautismomanta nispa. Pero cobrashasunkichu manan. Manan cobranchu. ¿Acaso nisunkichu? Sí o sí. A ver, bautizachun chayqa, sí o sí tienes que poner, si no, no bautizo. Ninchu, manan ninchu. Mayta noqa rikuni padrekunata sichus mana kan colaborananpaq chayqa, mana, mana imatapas churanchu. Huk kuti willasaykichis huk mamitaycha aqnata niwan. Noqa huk mamitaychata anturani, parroquiapi encargakurani. Hinaspa Santa Misata celebrachiyta munan difuntunpaq, almanpaq. Hinaspa niwan, hermanito, por favor, anotaykapuwaya almachayta nispa. Celebrarapachun padre nispa. Hinaspa noqa nini, wakchachallataq kashan, a la vista mamitaycha kashan, bastonchallayuqña nini, mamitay, ama pagankichu imatapas, ama imatapas churankichu, nuqayku misata celebramllasaqku nispa, padreta noqa nisaq nispa nini. Manan hermano, manan valenmanchu nispa niwan. Manan valenmanchu churaykusaqpuni, churaykusaqpuni. Hinatapuni churachiwan 30 solesta. Imanasunmanta aqna uyayniyuq kaqkunata. Entonces, ashwanpas chaynatapascha kunanpas creyeshanchis, hinaspa churanchis. Pero wayqey panay, chaymi kaypi imatacha niwasunchis Mateo 10, 8. Mateo 10, 8. Sanen enfermos, resuciten muertos, limpien leprosos y echen los demonios. 10. Ustedes lo recibieron sin pagar, denlo sin cobrar. Ustedes lo recibieron sin pagar, denlo sin cobrar. Icha, kunan padre, confesaram rasunkichi, cobrar rasunkichu. A ver, confesasqaymanta pagamaya, pues 50 soles. ¿Ni rasunkichu? Mana. Chaymi ninchis Iglesia Católicapiqa manan cobrakunapaq kanchu. Nuqaykupas mana niykumanchu pitapas maytaña rispapas nuqayku predicaqkunapas, a ver, hermanito, a mí mi ofrenda, o si no, mi pago es 1000 soles, nimanchu. Mana, mana. Imatapas ninichu. Yanapay kanqa chayqa, yanapay kanchariki. Mana kan chayqa, mana. Aqnay wayqi, pero wayqi panay chaytañataq wakinkunaqa aprovechakunku, mana imatapas churankuchu. Huk llaqtapi nuqa rirani chinata. Predicaq rirani. Ni siquiera me han invitado agua. Ni siquiera me han dicho gracias. Hermano, has llegado. Charaminki, hermano. Predicay para allá. Nuqa predicani ganaswanya. Tukuruni, ya hermano, chao hermano. No me han dado nada, ni comida me han dado. Hay veces que antes desagradecido. Pero wayqey panay, manaña cobrasunkichu ipas, no canchas, todos tenemos que ser agradecidos. Gracias nispa, siquiera manapas qullqi kanchu riki. Chayqa papallatapas, sarallatapas, motichallatapas, quisuchayuqta invitarimanchu manachu? Claro, tenemos que ser cariñosos. Quyunanchis imachallatapas. Eso es lo que necesitamos ahora. Chaytaq nishaykichis riki yanapanakunanchis. Nuqaykupas misionero kaspayku, maymantaraq hamuyku. Ya, mana yachaykuchu hermano Ángel nisqan hina, maypichus cobrawanankuta, mana cobrawanankuta, imapis pasawanankuta, mana pasawanankuta. Wayqey panay sasan, pero wayqey panay qankuna kankichis soporte hina nuqaykupaq, hinallataq Dios kallantaq nuqayku qhawariwanankupaq, pero Dios mana qunqanchu. Y qankuna churaqtiykichispas imacha pasan, qhawariychá, kunan maskharusunchis Segunda de Corintios 9, 7, 8. Qankunata nishaykichis churaychis nispa riki. Mana nishaykichu mana churaychis. Nuqapas churanayá. Nuqapas iglesiapi mana churayman. Churani imallatapas. Manacha askhatachu churanchis riki. Pero sunqunchismanta churanchis imacha pasan qhawariya. Segunda de Corintios capítulo 9. Chaypi. Imatacha nuwasunchis Señor? Hay veces wakin católicoqa maqllachallaña. Hay veces kunan tiempoqa imata ruwanku. Limosnero pasamushan chayqa riki limosna pasamushan bolsachanta imata ruwanku. Ay, sinsilluchayta urqurusqa, a ver, maypitaq kashan 10 céntimochari, pucha kayqa 5 soles kasqa, 10 soles kayqa. No, eso no. 10 centimitos voy a poner nispa riki. Aqnachata churanku. Maqlla, maqllachallata. 9, 7. Segunda de Corintios 9, 7. Imacha pasanqa nuqanchis churaqtinchis, nuqanchis yanapaykuqtinchis, nuqanchis yanapanakuqtinchis, nuqanchis waqchaman yanapaqtinchis. Mana nishaykichis sacerdotellamanchu, sino llapan waqchakunaman. Naqa riki rimasharanchis Deuteronomio, viuda, huérfano, forastero, chaykunaman yanapaqtinchis, imacha pasanqa. Qhawaris, a ver. Cada uno dé según lo que decidió personalmente. Cada uno que dé según lo que decidió personalmente. Manan pipas obligasunmanchu. Ni pastorpas pipas obligasunmanchu. Manan ashwanpas nuqanchismantapuni sunqunchismanta lluqsinan. Maymanta lluqsinan? Sunquchanchismanta. Manan k'arapinchismantachu, sino sunquchanchismanta. A ver. Y no de mala gana o a la fuerza. Riki mana mala ganachu. Hay veces wakinqa mala gana churanku. Ay, rikumashataq chayqa churaysaqpastaqa nispa. Hay veces runa masinchis qhawamaqtinchis aphan churan. Alcaldekunata nuqa rikullanipuni siempre alcaldekuna hamunku ñawpaqchapi tiyanku hinaspa disculpawanki sichus alcalde kashanki chayqa o sino allin importante runa kashanki chayqa wayqey panay ñawpaqchapi churanku hinaspa chur ankimanta urquramunku camisankumanta 20 soles. ¿Sabes cómo pone? Aqnataraq qhawarisparaq 20 soles aqna allin qhawarisparaq. Pero wayqey panay Bibliapiqa mana ninchu chaytachu. Mana nuqanchis qhawachinanchischu runamanqa. Ni siquiera lluq'a makinchis yachananchu paña makikiq churasqanta. Waqchata yanapanki chayqa mana nishawaqchu. A ver, Facebookpi político hina. A ver, hermanitata nuqa yanaparushani kaypi. Mira videota aparamuni, mira t'antata aparamuni. Fotota urqayrachikuspa publicaruni Facebookman. O si no, wayqey panay nis willayku chayman. Nuqaqa yanapani waqchakunaman, haqaynan kaynan. Manan. Ashwanpas wayqey panay nishami sunqumanta churasunchis, nuqanchis a ver, qunqarapunaña imachata nisqa. Qallariychamanta pacha. Cada uno dé según lo que decidió personalmente y no de mala gana o a la fuerza. Riki mana mala ganachu, manataq a la fuerzachu. Pipas manam fuerza wasunmanchu. Hermano evangélico, sichus internetmanta uyarimashanki chayqa manam pipas fuerza sunkimanchu. Ni nuqanchistapas pipas fuerza wasunmanchu. Nuqanchismantapuna qunanchis. Pero, wayqey panay, imaynata Señor qushawanchis? Vidanchista quwanchis qhawari kaypi kashanchis, kawsashanchis, kawsayniyuq, rikushanchis, ñawinchis qhawari color colorchataraq uyarishanchis. Nuqanchis kaypi saludniyuq kashanchis. Manachu agradecikuypi Señor, gracias nispa nuqaqa churaykuyman ofrendallaytapas, imallaytapas. Manachu yanapariman, yanaparikusaqya nispa. Wayqey panay chaykunapas parte es de nuestra fe. Mana qunqakunanchischu, hay veces nuqanchis kanchis mana yanapanik, acaso imataq interesawan nispa ninchis, ashwanpas mana interesakunanchis, waqchakunamanta, pobrekunamanta. Ama aqna kasunchischu. Sichus waqcha kashanki wayqey panay, rimari, ni, ashwan kunanpas waqchapascha kashanki. Siqarami yanapaykuwayku, hospitalpascha kashan familiayki, yanapaykuwayku, nuqayku yanapaykusaykucha atisqaykuman, maypipas hinatan solucionananchis. Somos hermanos en Cristo Jesús. Icha manachu? Hermanos, maypipas wayqipanay, manan huk padre, huk sacerdote nisunkimanchu, ama parroquiapiqa manan qanqa mañakuwaqchu qullqita, qanqa suwaruwankimancha limosnayta ninmanchu, manan. Ashwanpas bienvenido hermano, yanapayta munanqaku hermanokuna yanapaysunki, ninqa misapi maypiña haykuruspapas yanapaykuway nispa nisunchis. Hay veces ñuqanchis desgraciakunaman chayanchis, chaypi yanapanakunanchis. A ver, seguillasunchis anchumanta. Pues Dios ama al que da con corazón alegre. Entonces, kaypi, kay rimayqa, diezmomanta rimayqa, ofrendamanta rimayqa, es amor al prójimo. Munaymi taytanchis, munanakuychis, munakuy. Ashwanpas wayqipanay, un detalle del cristiano católico, no solo ama a su prójimo que es buena gente, ashwanpas imachapami, hasta a su enemigo. Enemiguntapas munakun. Sichus wayqipanay manaraq munakushankichu enemigoykichikqa, manaraqmi chikanta faltayshasunkirakmi maduranayki kay iglesiapi. Sichus enemigoykita munakuyta yachanki, yanapayta yachanki, mañakuyta enemigoykipaq yachanki, rimayruyta. A ver, enemigo, por ejemplo, ella, pay kanqa enemigay. Nishuta imposibleta ñuqata churawan vidaypi. Pero mana ñuqa niymanchu, mana puni napaykuymanchu nispa. Napayrukusqa hermanita, imapi yanapayrusaki nispa. Aqnata ninanchis. A veces enemigonchiswan ñuqanchis maqanasqa hina kashanchis. Wayqipanay enemigonchistapas munakunanchismi. Hasta enemigonchispaqpas yanaparinanchis. Chaymanta rimakun chay ofrendakunaqa, chay churakuykunaqa, yanapaykunaqa. Huk runa yanapaymanta. Manan kay mundopi kanchis wayqipanay sapachakanchischu. Qan huk p'unchay china mana allinpi churarukunki, mana yanapaysunkichu, imaynatan sientikuyki wayqipanay? ¿No es cierto? Qampas yanapaynatachu munanki manachu? Claro, todos queremos que nos ayuden, pero tú ayudas. El Señor nos ayuda, el Señor nos protege, Señorninchis protegewanchis, bendiciwanchis, pero payman imallatapas churayanchischu, iglesian willarinanpaq, evangelion willakunanpaq. ¿Acaso padrinchitapas yanaparinchis kunan p'unchaykuna? Mana católicoqa hinata padre hina sueldoqma padreqa nisparaqtaq Facebookpipas publicayamushanku, sueldoqma curakunaqa, sueldoqma haqaykunaqa nispa. Pero wayqiypanay, la realidad no tienen sueldo ellos. Pero imaynata sustentakunku, imaynata wayqiypanay predicación apanku. Munay ñuqanchis kananchis una fuerza. Corintios, 2 Corintios capítulo 7, 8, 8 a ver sigue. Y poderoso es Dios para bendecirles de mil maneras. Wayqipanay, poderoso manachu taytanchis? Poderoso manachu? Atiyniyuq Señor qarik, chayqa nishanmi qhawaria, poderoso es Dios para devolverlos de mil maneras. Chaymi wayqipanay, ñuqanchis Diospaq churanchis sunqumantapuni chayqa, paymi kutichipasunchis de mil maneras. Imata chay significa? Siempre kutichipasunchis wayqipanay, ashkhatapuni, ashkhatapuni. Manan wayqipanay hukniypiqa churakushanqanriki ofrendaykita, limosnaykita, yanapayta pimanpas qunki chayqa, manan aqnallapichu quedarapunqa. Dios rikushan sunqukita yachan, chaymi mana publicananchischu. Paymi kutichipasunchis de mil maneras. Chaytan kuna confirmawasunchis kay Sirácides Eclesiástico 35. Eclesiástico, hermanita. Eclesiástico 35. Anotáis wakinqa anotashankisu. Ñuqaman gustawan china católico anotan, Bibliata leen, qhawashan, atento kashan, mana chaypichu, ay, saqraqa riki, nishan, puñuyrukuya, puñuyruku, chis, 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 nishan riki, wakinqa hasta puñuyshankuña, pero wakinqa apanta qhawayshanku, eso me gusta, ese es católico, sí valen la pena, han venido no perder tiempo, no calentar sillas, sino han venido a aprender, a crecer, para que eduquen a sus hijos. Wawanmanta yachananku, yachinankupaq, familiankuta yachinankupaq. Mana yanqallapaqchu hamuranku, ashwanpas católico hina wiñanankupaq. Ese es católico, sí vale la pena. Wayqipanay, qampas, atrévete. A ver, Eclesiástico 35:4. Chaymanta pasunchis versículo 8 man, rik. A ver, capítulo 35, 4. 4 chata leeramay. Pero no debes presentarte ante el Señor con las manos vacías. Ay, ay, ay. Wayqipanay ñuqaman wakin católicona niwanku, hermano, imapaqtaq misaman ñuqari ofrendakunatara apamuyman. Wakin ofrendakunata churanchikchu misapi manataqchu. Ima ofrendakunata churanchis, a ver? Pan, vino, velas, flores, uvas. Productos, papa, maíz, chuño, tarwi, habas, imaymanakunata churanchis, fideos, canastakuna, p'achakuna, no sé, munasqanchismanta nuqanchis churanchis, rik? Nuqa nillanipuni parroquiapi llank'aspaqa, hermanito, apamunki ofrendachakunata, pero wayqey panay mana yachanchischu sentidota. Imapaqmi nuqanchis churanchis chay ofrendakunata, o si no, nuqanchis churanchis chay churasqanchiskunata. El profundo es que la misa es un encuentro con Dios y con nosotros. Dioswan tupashanchis, icha manachu misapi tupanchis. Jesucristo, Dios es una persona. Huk runa hina hamun nuqanchisman bendeciwanchis, pay regalakun nuqanchispaq cuerponta mikhuchiwanchis, pay alimentawanchis, regalakushawanchis. Y nuqanchisri imatataq qusunchis? Killan llank'asqay, killan sunquy, pero sunqullaykita apanki chiri. Manataq kay qusqasunkita, imatam qusunki kunan? Llank'ashanki, qhawariya, manachu llank'anki chakrakipi semanantin? Imata llank'anchis? Wakinqa profesor, wakinqa ama de casa, wakinqa chakrapi llank'amun papata, sarata, imaymanata. Chayta Señor wiñachishan qampaq chakrakipi. ¿Acaso qanchu fabricaramushanki? Mana riki? Mana, Señormi chaytaqa wiñachishan, parata apachimanchis, paymi ruwashan. Entonces, wayqey panay, chaytan nuqanchis ofrecinanchis, qunanchis. Chaytan qhawariya, Siracides nishan huqchitawan hermana repetirami, imachatan nishan? Pero no debes presentarte ante el Señor con las manos vacías. Con las manos vacías. Q'alamakintin maqllakuna aman rinkichischu Señorman q'alamakichallantin nispa nishan. Mana chay q'alamakintin rinan, chaymi riki ofrendakunapas apakun. Mana yanqachu apakun, mana yanqachu padre mañaykamusha nishanku wakinkunaqa, manam padrechu mañakamun, ashwanpas es un sentido wayqey panay encuentro con el Señor. Nuqanchis regalaynakunchis. Imayna riki parejakunapas a ver tarinakunku, primer chata riki enamorado kashanku, imata regalanakunku? Beso nispata wakinqa niramanku. A ver, imachakunta regalanakunku? A ver. T'ikachata, ayta. Marq'akuyta nintaq. A ver, imachakunta regalanakuranki mamtaykuna? Quwitachu apamurasunki? Khuchitachu? Caramelo, chupete, dulce, helado, chocolate, nik chocolate chata apanku, kunan tiempoqa chocolate flores, ya está, chichallawan warmikuna fácil challa kunan tiempoqa. Ñawpaqa turuta apananku kara, haqayna, khayna, wayqey panay, Diospaqqa lo mejor, Diospaqqa lo mejor, chaymi primiciakunapas apakun lo mejor, chakrakipi ruramun sara, hatuchaqta, primer ruramun chayqa chita aparunanchis nuqanchis chakranchismanqa. Papapas riki wiñaramun hatunninta primerta, chayta papay nuqa yachachiwaq nuqamanqa, waway haku hasq'aramusunchis papata, hinaspa misaman apasunchis. ¡Wow! ¡Qué bonito detalle! ¿Qué ruwakunchis manataqchu? Ruwakunchu? ¡Qué alegría! Manas ruwanku. Ah, padre kip kasha mana llullakushanchu riki. Ah, kunan wata sí, tenemos que llevar. Va a salir papa, maíz. Si quieres, das al padre. Si no, no te va a pedir. Si das, bienvenido, ¿cierto? Gracias a ustedes, ¿no es cierto? Pero wayqey panay, bendecichaqllapas apamuy sarakita. Chaymi kunan quejakunku runakunaqa, imanaqtintaq mana sarayri wiñanñachu, rurunñachu, ni siquiera fertilizantewan churayshani, nuqaqa t'akayshani. Kunanqa mana rurunñachu, quejaykushansiraqtaq. Pero manataq wayqey panay Diosman graciasta qunchischu kay rurukunamanta chayri. Imaynata nuqas reclamasunchis? Eso, tenemos que aprender dar gracias al Señor primero. Chiris kashan, nuqataq mana chirwanchu rupharapshani. Wayqey panay kunchi tukuyarapsunchis. A ver, hermanita, kuna liyaykamay tukuyrampuy, hinaspa ripusunchis maytapas. Todos esos sacrificios te han sido prescritos. Versículo 8 leymay, 8 manta hasta 10 kama. Ancha tukursunchis hinaspa qhawarisya munaychatapuni niwasunchis, qué maravilloso es la Biblia. Por eso me gusta leer la Biblia. Qankunamanpas ninkichis leychis, ñawinchaychis Bibliata. Kaynachakunawan tarikunkichis hinaspa Señor munaychata rimapaywasunchis sapukunchik. Cada vez que das nuestra muestra una cara alegre. Kusisqas kananchis. Pimanpas imataña yanapayta churashankichikpas kusisqa kana. Mana nuqanchis renegasqachu kananchis, nitaq llakisqachu kananchis, kusisqa churaspaq kana. A ver. Siéntete feliz. de presentar tus diezmos. Claro, Antiguo Testamento kashansiqa diezmo nishanik, pero wayqi chay diezmomanta rimaspaqa kay yanapaymanta rimashanchis. Yachanchisña riki, naqha explicachikis. Da al Altísimo como te ha dado de todo corazón y según tus medios. Ah, da al Altísimo. Qoy Señorman nispa nishawanchis, imaynatachus qanman corazonki, imaynatataq wayqi panay kunan bendecisunki Señor chakrakipi, llank'aynikipi, sapa p'unchay, familiaykipi, imaynatan bendecisunki, aqnata qoy nispa niwashanchis. A ver, chichamanta. Porque el Señor devuelve la mano, te dará 7 veces más. El Señor devuelve la mano. Señor manan qunqanchu, Señor todopoderoso. Paymi kutichipasunchis 7 veces más. Qanchis kutitaraq más. Tanispa kaypiqa niwashanchis. Naqa Corintios imata niwaranchis? 1000 maneras. Wayqi panay chayrayku mana desconfiakunanchischu Señormantaqa, churaykunanchis hatu hatuntaraq, alli allintaraq, limosnaña kaqtinpas, imaña kaqtinpas, wakchamaña quswapas, lo mejor. Wayqi panay, wakinkunaqa chhachullantaña imatapas qunku huk runamanqa, malograsqallataña t'antatapas rakiyta munanku, arrozpas malograrkus chaytaqa aparusun chay mamitachamanña, chay viuda kashanqa haqaylarupichima aparusun, kay malograrupushanña nispa, lo mejor, lo mejor. Ajá, pasasqa kaspakunata wakinkunaqa tiendakunapipas kashanku, tiendamantapas pasasqa kaspakunataña nispa. Lo mejor para el Señor. Qayninpalla huk chikucha kaypi chayaramuqtin, na huk chikucha achuyruwan mana rimasqachu karan, mana puni rimanchu, hinaspa chay qaqta tukayshawan, hinaspa aqnachata ruwawan, aqnachata, aqnachata, hinaspa intendendo qullqichata munashan, nispa. Abrazani, mana puni ripuyta munanchu, sí o sí, quway, quway aqnata nishawan, hinaspa quyni, hinaspa ripun. Entonces wayqi panay, anchinay wayqi panay, kay quyninchis kanan sunqunchismanta, manapascha imachanchispas kashanchu, pero sunqukimanta lo mejor para el pobre, lo mejor. Wayqi panay, prácticamaya churasunchis kay churakuyniskunata, pimanpas yanapayniskunata. Amaya wayqi panay qunqarapsunchu, amaya nisunchu, nuqa católico makani, cristiano makani, misawanpas rinima, pero algo te falta. Ayudar a los pobres, a los necesitados, desprenderse. Chaytan Señor cuentata quchiwasunchis hanaq pachaman chayaqtinchis wayqi panay. Imatachus nuqanchis yanaparanchis wakchakunata chayta. Itas qurpachayranchis, alujayranchis chaykunata. Hina kaqtinqa huk piñay rimayrusunchis imachaltapas. Gracias hermanoykuna, munakuykichis sunquymanta qankunata kay munay tiyarukushankichis, ama phiñarukunkichis, mana nuqaqa chiqnikuykichis wayqikuna panaykuna, tukuy sunquywan munakuykichis, sapankata marq'ana kaqtinqa marq'aruykisuman wayqi panay. Chitaq nishaykichis riki Cuscota hamuqtiykichispas wayqi panay waqariyamaychis. Claro, lleguen, tenemos casa ahí, podemos alojar. Ama sentikuychischu mal. Hay que crecer como católicos. Arriba los católicos. Ama puñusunchu, rikch'arisunchis, chayta munanchis kunan p'unchaykunaqa wayqikuna panaykuna. Gracias, hermanokuna.